Ithi iBhayibhile she goes to Elisha. Xa efika ku-Elisha uthi, my husband who is your servant undishiye namatyala. Uyamazi umkhonzi kaThixo obengumyeni wam that he honored and loved the Lord. iBhayibhile itsho kanjalo. Ithi kodwa lo mfazi Phulaphula Face FM wayesheke namatyala. Nanoba niyayiva nelento yoba umuntu athe swelekelwe kodwa sheke namatyala, and apha ekushekeni namatyala kwakhe she is being threatened into yobana kuzawuzothathwa onyana bakhe, and emveni koba bethathiwe onyana bakhe they will be turned into slaves. Duxela ngonyana mna bomntu ongutata ebekhonza uThixo faithfully waze wamke emhlabeni. Now when he is dead, ithi iBhayibhile apha uyakhala unkosikazi. She's not crying only from the pain that the husband has departed, kodwa ukhaliswa na into bana efile nje lo myeni undishiye namatyala. Amen. Phulaphula Face FM. And lamatyala wakhe ayathethisa, because I am being told into bana my creditors are going to come for my children. Abazukhangela nto apha endlini because andinanto. I have nothing. Must creditors abayaziyo into ze Credit Act and everything. Bayayazi into bana when creditors come they repossess. Kodwa kulo mama ndinento ethi bafika eyona nto banorepossessa ingonyana bakhe. Now how do you take away my sons sele ndishiywe ngumyeni? Ndifuna singene kwingxaki yalo mama sifike siqondisise into bana she was in a place of hopelessness. Waye kwindawo apho engasayazi noba makathandaze njani mhlawumbi. I don't know noba ukhona umuntu apha endlini owakhe wasematyaleni. They bring shame. Amatyala ayajongisa ebezawutsho ma-2K ayajongisa amatyala, because kaloku uhamba ukhonjwa kuthiwa ngulaa mfazi unendoda emshiye namatyala. Sifuna imali zethu. In our days wawufaka naku-TikTok ufakwe naku-Facebook utrende ngoba wena ukhonza uThixo nto nje awufuna ubhatala imali zethu. Ndafuna singene mani kule pain yalo mfazi. Sifika kumama umfazi kaProfeti ebezibambela isidima sakhe ungunkosikazi kaMkhonzi, but now isidima sakhe sihlutshulwa kungabi nanto. She is at a place of desperation. But sifika umkhonzi kaThixo ogcwele amandla, who's full of prophecies and miracles. Ngoba ngela xesha labo umama lona kwakusebenza ipriests neprophets. Waqonto bana akazuye next door kodwa uzawukhangela umuntu kaThixo. Wafika wathi kuye, naba bantu bezothatha onyana bam futhi andinanto endingababhatala ngayo. Ithi iBhayibhile apha xa ithetha ithi uyabuza umprofeti, seletshilo lo mfazi wathi andinanto, ndileqwa zii-creditors zizothatha into endinayo, and into endinayo it is my sons. Nkosi yami nanoba nikuyo le pain yalo mfazi ngoba mna ndizifakethwa into aba you only have your sons. Sons Mphulaphula Face FM, they are the ones who are going to carry the legacy katata. They are the ones who should carry the legacy of the family. They are the ones who should carry the family name forward. But uthi umfazi namhlanje bazothathwa aba bantwana, and abathathwa njengomuntu bathathwa ngumatshonisa uzorepossesswa ngokwami kodwa ngebhaqo. This woman had
oil in her cupboard. He has enough and more than enough for you. He has more than enough. Qha uThixo usifuna kwindawo ye-obedience. Usifuna kwindawo where we will do his word in and out of season. Jonga ilizwi likaThixo, it is challenged in our lives every time. Ilizwi lakhe li-challenged ebomini bethu to the point that at times we don't even see the need to do it. Uqonda bana umyeni wam was a prophet, umyeni wam umkhonzile uThixo, yet ngoku ndiyahlwempuzeka. We've got reasons, we've got answers, we've got things to say to God, ba Thixo ndikule meko ndikuyo kodwa ndikhonza wena. Kanti uThixo uthi ndikufuna in a place where you will bring that empty jar, which is your heart, and I will pour enough oil that you won't even be able to contain. Because emva kakuhlelo tata isithi go around, akathi go around and fetch izinto ezigcweleyo, go around and ask for umilimili. Uthi go around and ask for empty vessels, and mna as empty vessels uzawuzigalela wena mfazi uzawusebenzisa ukholo lwakho. Your faith you shall use, and you shall not send your sons away to the creditors, but uzawuvala ucango noonyana bakho, and your sons shall see God. Oh, I am praying that abantwana bethu they shall see our God ngenxa ye-obedience yethu, that generations to come shall see this God. Thixo siphathele imiqondiso. After all we have done, after all we have obeyed, therefore Lord, bring us miracles that even our children will see and they will call us blessed. Sikwindawo ethi Thixo sicela imiqondiso singabazalwane that will cause our children to say we have seen our God, we have seen the God of our mothers and fathers do miracles. Sisendaweni namhlanje singomama ethi mabambona abantwana bethu Thixo xa sithe salivala ucango, xa sithe sathandaza kuye, makavele uThixo, makabonakala uYehova. Xa sithe savala ucango nabendlini ngaphakathi beyazi kakuhle into basinanto, beyazi kakuhle into basinayo nalo oli ingangogcuntswana lwejaki, futhi emveni koba sigalele abanathemba, kodwa we shall be. Oh, now umama usendaweni where she is selling the oil, where she will be free from her creditors. We are going to be in a place where we are free from creditors, where we are free from people abazawuleqa emva kwethu, rightfully so befuna izinto zabo ezikuthi. Thina sisendaweni, even Jesus came in John chapter 3 verse 16. He came uzobhatala amatyala wethu. Jesus came phulaphula weFaith FM uzobhatala amatyala. Our debt has been paid. Our debt has been paid. The price has been paid in phulaphula. Libhataliwe ityala. The price has been paid. Cela nje sithandaze ngenxa yelizwi. Bona bazalwane anikabona umuntu ungenayo, kodwa I want us to pray ngenxa yelizwi. I want us to pray ngenxa yelizwi.